Tantsulaagrilised muljetavad, mis oli väga erilist tantsulaagri juures. Mina olen Andreas ja mulle meeldis tantsulaager sellepärast, et tantsulaagri meeskond oli lahe. Mina olis, mulle meeldis kõige rohkem tantsulaagri kohta toredad õpetajad, õppida uusi tantsustiile ja leida uusi sõpru. Ma olen Riina ja mulle meeldis siin raakis kõige rohkem söögid, mis kokad tegid need toredad õpetajad ja siis tervise seltskond. Minu olen Kärali ja minule meeldis selle laagriks kõige rohkem uusi tantsu õppida ja oma sünnipäeva pidada. Mina olen Mihkel ja mulle meeldisid näiteks pop, jazz ja iiri tants. Ja ongi. Mina olen Diana ja mulle meeldis selles laagris kõige rohkem see, et sai õppida tantsustiile, mida ma varem pole õppinud ja siis kõige rohkem meeldis mulle pop, jazz. Ja muidugi olid ka väga ägedad laagrikaaslased. Ma olen Kristiin ja mulle meeldis, et siin on lahedad inimesed ja kõige rohkem mulle meeldis pop, jazz ja show dance. Mina olen Mari ja mulle meeldis õppida erinevaid tantsustiile ja minu lemmik oli pop, jazz. Ja siin oli väga lahe seltskond ja Eli on väga vähev, et ta soodab tantsumaratoni teha 10 aasta järjest või viitsi. Ma olen Evelin ja mulle meeldis selle laagris kõige rohkem see, et ma õppisin erinevaid tantsustiile ja leidsin palju uusi sõpru ja mul oli kooli vahel midagi teha. Huvitavalt. Ma olen Harri ja mulle meeldis kõige rohkem tantsumaratoni meeskonnast Ranna ja siis tantsustiilidest pop, jazz. Ma olen Marianne ja mulle meeldis tantsumaratoni laagrist. Meeldis kõige rohkem New Style ja kogu see seltskond. Ma olen Anette ja mulle meeldisid kõik tantsustiilid, kõik olid oma moodi omapärased ja aga kõige rohkem meeldis ikkagi pop, jazz. Ma olen Marleen ja mulle meeldis selles laagris kõik need inimesed ja kaks lemmikut tantsustiili oli hip-hop ja ühistants. Mina olen Kristiina ja mulle meeldis selle laagri juures kõik stiilid, seltskond ja kõik muu. Mina olen Karin. Mulle meeldis see laager väga, mulle meeldis täiega see, et saime läbi erinevate tantsustiilid õppida end väljendama. Mina olen Aveli ja mulle meeldis, et kõik olid väga sõbralikud ja õpetajad olid väga toredad. Mina olen Elke ja Liise ja mulle meeldis, et siin oli hästi palju erinevaid tantsustiile, mida sai õppida ja hästi tore seltskond oli. Mina olen Krit ja mulle ka väga meeldis see laager ja kõige rohkem meeldis mulle kontemporari trenn ja treener. Mina olen Mairi ja mulle meeldisid siin laagris nagu inimesed kõik oli hästi toredad ja stiililist meeldis pop, jazz ja kontemporari ja hip-hop kõige rohkem. Mina olen Raido ja mulle meeldis kõige rohkem see, et sai uusi sõpru siin laagris ja sai uusi tantsustiile õppida. Mina olen Sandra, mulle meeldis kõige rohkem iiri tants ja sain uusi sõpru. Ja kas te tuleksite veel sellisesse laagrisse? Jaa!